Hey guys, welcome to my YouTube channel. If you like my videos, please subscribe and hit the bell icon. You can also search me on Facebook, Twitter and Instagram. I'll see you around. Hello everyone, you're watching Voice of South Asia. Welcome to Health Talk with Nausheen Mealbread. जिंदगी कभी कभी आपको ऐसे मोड़ पर ले आती है जहां हालात आपके बस में नहीं रहते और डिप्रेशन और एंजाइटी जैसी खामोश बलाएं आपकी ज़िंदगी को वीरान कर देती हैं। बाहर से तो हम अच्छे भले नज़र आते हैं, लेकिन अंदर से मायूस और नाखुश महसूस करते हैं। कोविड-19 पैंडेमिक इसकी एक बहुत बड़ी मिसाल है, जहां हालात हमारे बस में नहीं हैं। हम अपने घरों में बंद होकर रह गए हैं और इसका असर हमारी मेंटल हेल्थ पर पड़ रहा है। आज की इसी एपिसोड में हम इसी मौजू पर बात करेंगे डॉक्टर अदनान इकबाल से, जो कि एक साइकियाट्रिस्ट हैं। हेलो डॉक्टर साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू फॉर हैविंग मी। थैंक यू फॉर बीइंग ऑन द शो सर। आपका इंट्रोडक्शन हम अपने नाज़रीन को देते चलें। डॉक्टर अदनान इकबाल इज द मेडिकल डायरेक्टर ऑफ साइकियाट्री एट टेक्सास हेल्थ आर्लिंगटन मेमोरियल हॉस्पिटल विद 14 years of experience in the field of psychiatry। डॉक्टर साहब, सबसे पहला सवाल आपसे ये करना चाहेंगे कि साइकोलॉजिस्ट में और साइकियाट्रिस्ट में क्या फ़र्क है? साइकाइट्रिस्ट और साइकोलॉजिस्ट में बेसिक फ़र्क उनकी एजुकेशन का होता है। ओके। साइकाइट्रिस्ट जो हैं वो मेडिकल डॉक्टर्स होते हैं, दे गो टू मेड स्कूल, उसके बाद पोस्ट ग्रेजुएट ट्रेनिंग कहते हैं उसको, अमेरिका में रेजिडेंसी कहते हैं। 4 साल की वो रेजिडेंसी होती है मिनिमम। उसके बाद जो है आप एग्ज़ाम देते हैं, हमारी गवर्निंग बॉडीज़ हैं जिनको आप बोर्ड ऑफ साइकाइट्री एंड न्यूरोलॉजी कहते हैं। जब आप वो सारे स्टेप्स ले लेते हैं तो फिर आप साइकाइट्रिस्ट कहलाते हैं। साइकोलॉजिस्ट जो हैं उनका जो ट्रैक है वो यूजुअली इट गोज़ थ्रू द कॉलेज। आप बीए करते हैं साइकोलॉजी में, फिर उसके बाद आप मास्टर्स और पीएचडी करते हैं। जो मेजर फ़र्क है वो साइकोलॉजिस्ट प्राइमरीली फोकस ऑन साइकोथेरेपी, उसके अलावा रिसर्च जो ह्यूमन बिहेवियरल रिसर्च है उसमें उनका काफ़ी काम होता है। वो मेडिकल डॉक्टर्स नहीं होते और वो आपको साइकाइट्री की जो दवाइयाँ हैं वो आपको प्रिस्क्राइब नहीं कर सकते। सो दे ओनली डील विद साइकोथेरेपी और रिसर्च, और जैसे कुछ बीमारियाँ हैं जिसे डिमेंशिया कहते हैं, उनके कुछ टेस्ट्स होते हैं जिनको आप साइकोलॉजिकल टेस्ट कहते हैं, तो वो भी साइकोलॉजिस्ट करते हैं। सो इस लिहाज से ये दो इंटायरली डिवर्जेंट फील्ड्स हैं, लेकिन ये है कि हम मिल के काम करते हैं। अच्छा। साइकाइट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट, डिपेंड करता है कौन सी सेटिंग है, अगर इन पेशेंट है, आउट पेशेंट, लेकिन ये है कि वी आर अ पार्ट ऑफ अ टीम। तो जब भी हम आप ट्रीटमेंट प्लान आप करते हैं किसी पेशेंट का, सो देन वी हैव टू वर्क टुगेदर। हम उनको रेफरल करेंगे, लेट्स से इफ वी नीड टू फाइंड आउट अबाउट द लेवल ऑफ डिमेंशिया और किसी किस्म की जो साइकाइट्रिक इलनेस, तो हम उनको भेजेंगे। इसी तरह उनको अगर चाहते वो देखते हैं कि पेशेंट को दवाइयाँ चाहिए साइकाइट्री की या कुछ और मेडिकल कंडीशंस हैं, तो वो हमारे पास भेजेंगे, सो दैट वी रूल आउट ऑल द पॉसिबिलिटीज। सो यस, गुड टू नो। डॉक्टर साहब, अगला सवाल आपसे ये है और ये मेरे दिल के बहुत करीब है। साउथ एशियन कल्चर में अनफॉर्चुनेटली एक टैबू है, एक स्टिग्मा है। हम ज़ाहिरी चोट लगती है तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, जब दिमागी चोट लगती है या जहनी चोट या जिसे हम कहते हैं मेंटल डिसऑर्डर्स वो होता है तो हम साइकियाट्रिस्ट के पास नहीं जाते, बल्कि हम जो है ना कतराते हैं। तो ये स्टिग्मा क्यों है, क्या किया जाए? स्टिग्मा जो है ये सिर्फ हमारी सोसाइटी में नहीं है, साउथ एशियन, ये अगर आप देखा जाए तो अमेरिकन सोसाइटी या वेस्टर्न सोसाइटी, इनमें भी आज से 100 साल पहले या इवन 50 साल पहले लोगों में काफ़ी ज़्यादा रिलक्टेंस थी। कुछ सोसाइटीज़ हैं, यानी आज भी देखा जाए जो अमेरिका के रूरल इलाके हैं उसमें भी लोग जो हैं वो उसको रेडिली एक्सेप्ट शायद ना करें। इसका जो एक तो कम इल्मी मैं कहूँगा उसका बहुत ज़्यादा रोल है जी। जो जहनी बीमारी है वो आप देखें मीडिया में या ख़बरों में या हमारी सोसाइटी में उसको बड़ा रिडिक्यूल किया जाता है, तो मजाक उड़ाया जाता है। और इसके अलावा आज से इवन 50-60 साल पहले आप देखा जाए तो वेस्टर्न सोसाइटीज़ में भी इनका कोई इलाज नहीं, कोई ख़ास इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ था।
70 साल कह लें तकरीबन। आज से 70-80 साल पहले पहली दवाई ईजाद हुई थी जिसने कुछ हेल्प की थी साइकाइट्री के जो कुछ बीमारियां थी, स्किज़ोफ्रेनिया या बाइपोलर। सो इलाज भी नहीं था, फिर एक उसका एक नेगेटिव इमेज था, मुज़हका खेज इमेज था जी। तो इस वजह से ये हमारी सोसाइटी, खास तौर पे साउथ एशियन सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा अंदर तक उसका जो असर है पड़ा। जी। इंसान जो है वो फैमिली हो या जिसको है वो बहुत ज़्यादा शर्म महसूस करता है, जी। गिल्ट होता है उसको कि मैं जो हूँ कमज़ोर हूँ या मैं जो हूँ बिल्कुल एक आम इंसान की तरह, या लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, एग्जैक्टली। सो ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है बड़ा। जी। सो अनफॉर्चुनेटली इसकी वजह से हमारी जो साउथ एशियन सोसाइटी के जो लोग हैं वो उसकी इलाज में जो है वो काफ़ी रिलक्टेंस होते हैं। जी। लेकिन ये चीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट है जो लोगों को समझनी चाहिए कि ये बीमारियां ऐसी ही हैं जैसे आपको डायबिटीज़ है, हाइपरटेंशन है, इसमें कोई फ़र्क नहीं है। आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ खत्म हो जाती है। एग्जैक्टली। आप अपनी रेगुलर लाइफ नहीं जी सकते। एग्जैक्टली। ये ऐसे ही है जैसे आप किसी इंसान को कोई दर्द हो रही है, कहीं पे पिंच कर रहा है आपकी नर्व को, और अगर आप उसका इलाज नहीं करेंगे वो दर्द चलती जाएगी, वो साथ रहेगी आपके 24 घंटे रहेगी। बिल्कुल। इसी तरह जो डिप्रेशन है, एंजाइटी है, वो अगर आप इलाज नहीं कराएंगे तो वो आपकी ज़िंदगी एक बहुत मुश्किल बन जाएगी आपके लिए। बिल्कुल। डॉक्टर साहब आपसे ये पूछना था कि अक्सर किसी को डिप्रेशन या किसी को कोई भी मेंटल डिसऑर्डर होता है तो अक्सर हम लोगों को ये कहते हुए सुनते हैं कि स्नैप आउट ऑफ इट, या हम उससे कहते हैं कि अरे ये तो ड्रामा कर रहा है, या फिर हमें उनको दुआएं बताते हैं कि आप ये दुआ पढ़े तो आप ठीक हो जाएंगे। ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स के लिए आप क्या कहेंगे कि उन्हें क्या करना चाहिए, क्या वाकई ये सारी चीज़ें कहनी चाहिए? सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं समझता हूँ लोगों को और फैमिली मेम्बर्स को समझनी चाहिए कि दिमाग की जो कंडीशन है, दिमाग हमारी ज़िंदगी, हमारी जो जिस्म है उसका सबसे कॉम्प्लिकेटेड ऑर्गन है। बिल्कुल। ठीक है जी। उसको समझना अभी भी हम समझ रहे हैं। ठीक है। ये सबसे कॉम्प्लिकेटेड जिसको कहते हैं ओरिजिन्स ऑफ डिजीजेस है, जिसको समझना एक बहुत मुश्किल काम है। सही। और रिसर्च से, कंटिन्यूस रिसर्च से दुनिया में अब हम समझ गए हैं कि अगर किसी को डिप्रेशन होता है या एंजाइटी होती है तो वो ऐसे ही है जैसे किसी को हाइपरटेंशन है, किसी को डायबिटीज है जी। या किसी किस्म सर दर्द है। जी। ठीक है। उसकी एक बायोलॉजिकल रीजन है। बिल्कुल। ठीक है ना जी। तो अगर आप उसको डिसमिस कर देंगे तो वो चीज़ तो नहीं चली जाएगी ना जी। अगर आपको कोई तकलीफ हो रही है, पेट का दर्द है या बुखार है, तो आप उसको स्नैप आउट नहीं कर सकते। सही बात। आप उसको दवाई चाहिए आपको। बिल्कुल। इसी तरह भी जो भी आपकी जिनको आप साइकियाट्रिक डिसऑर्डर्स कहते हैं, डिप्रेशन, एंजाइटी, ये भी हमारे दिमाग की जो अंदर केमिकल्स होते हैं जो हमारे मूड को रेगुलेट करते हैं, उनका डिसबैलेंस हो जाना। एग्जैक्टली। उनका डिसबैलेंस होता है जिसकी वजह से आप की कंडीशन डिफरेंट हो जाती है। बिल्कुल। आप दुनिया को एक डिफरेंट तरीके से देखना शुरू कर देते हैं। बिल्कुल। चाहे आपके पास सब कुछ है जिंदगी में, बिल्कुल, वो खुशी खत्म हो जाती है, मायूसी। अच्छी चीजों में भी हम जो पॉजिटिव साइड नहीं ढूंढ पाते। Exactly. सही। मेरा अगला सवाल आपसे यही है कि स्ट्रेस, एंजाइटी और डिप्रेशन, इन तीनों में क्या फर्क है? स्ट्रेस जो है वो तो एक जर्नल कंडीशन आप हाँ, और मैं इसलिए सॉरी आई एम इंटरप्टिंग, द रीजन आई एम आस्किंग इज बिकॉज हम बड़े जनरली ये वर्ड्स यूज करते हैं, अरे मुझे तो डिप्रेशन हो रहा है, या अरे मुझे एंजाइटी हो रही है, या अरे मुझे स्ट्रेस हो रहा है। हम जानना चाहते हैं एक्चुअली इसका मतलब क्या है जब हम ये तीनों लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। स्ट्रेस जो है ना जी, स्ट्रेस तो एक कैफियत का नाम है या एक सिचुएशन का नाम है। अगर आप स्ट्रेस का मतलब है आपका कोई काम फंसा हुआ है या आप किसी मुश्किल में हैं, ठीक है जी, तो आप अंडर स्ट्रेस हैं। ठीक है। चाहे वो आपकी फाइनेंशियल डिफिकल्टीज है, हेल्थ डिफिकल्टीज है, एजुकेशनल, कुछ भी कह लें। सही। जब आपको वो फेस होती है तो आपके ऊपर एक स्ट्रेस आ जाता है। ठीक है। वो एक कंडीशन है जो कि वक्ती तौर पे भी हो सकती है, जब वो आपकी मुश्किल चलेगी आपका स्ट्रेस खत्म हो गया। ठीक है जी। अगर ये स्ट्रेस रहता है और इंसान जो है उससे मुश्किल खत्म भी हो जाए लेकिन आपका फिर भी कैफियत वही रहती है, फिर वो प्रोग्रेस होता है डिप्रेशन में या एंजाइटी में।
सो स्ट्रेस ऐसे ही है जो कि एक किस्म का एक प्लेटफॉर्म बना देता है. सही. So stress is more like a trigger. It's a trigger, exactly. आप उसको ट्रिगर कह लें और मुश्किल कह लें, ठीक है जी. And then it can lead to either depression, anxiety and all other conditions. तो anxiety और depression में कैसे differentiate किया जाए? ये दो different entities हैं जी. Okay. Depression जो है वो primarily आप उसमें बहुत उदास होते हैं. जी. You feel very sad. आपको नींद नहीं आती है, बहुत ज़्यादा आती है. Okay. आपकी जो है वो आपकी जो एपिटाइट खत्म हो जाती है. आप जो है बहुत ज़्यादा थके हुए फील करते हैं. जी. आप होपलेस, वर्थलेस जिसको कहते हैं, मायूस फील करते हैं. ठीक है जी. उसमें हर चीज़ आपको नीचे खींच लेती है. ये डिप्रेशन हो गया. एंजाइटी जो है वो ऐसे है कि आपके अंदर हर वक्त एक खौफ सा होता है. ठीक है. आपको ऐसे लगता है जैसे कुछ होने वाला है, कुछ बुरा होने वाला है. ठीक है. ये कुछ उसमें ये है आपका बाज़ दफ़ा दिल तेज तेज धड़केगा बगैर किसी रीजन के भी होता है. एग्जैक्टली. जी जी. आप हर चीज़ ठीक है. आप शादीशुदा हैं, बच्चे भी सेहतमंद हैं, सब ठीक है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स भी नहीं है. जी. सब हर खुशी है जिंदगी में, लेकिन फिर भी आपको एंजाइटी हो सकती है. एंजाइटी जो है वो एक खौफ का नाम है. उसमें आपको पेट में भी मरोड़ आएंगे, आपके मसल्स भी टाइट होंगे, आपको नींद नहीं आएगी. आप चाहे सो के उठे हैं फिर भी आप कहेंगे यार मुझे नींद अच्छी नहीं आई. सही. रिलैक्स आप नहीं फील कर सकते. सही. तो हर वक्त आप इसको कहते हैं कीड अप. हर वक्त आप जो है ना इस तरह बस टेंस रहते हैं. और जब आप पे टेंशन ज्यादा हो जाती है फिर बाज़ दफा इंसान को पैनिक अटैक्स होना शुरू हो जाते हैं. जी बिल्कुल. पैनिक अटैक्स जो हैं वो ये है कि जब एंजाइटी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है जी, फिर आपको ऐसे लगता है आपका सांस रुक रहा है. जी बिल्कुल. यस. ठंडे पसीने आ रहे हैं. बिल्कुल. आपका जो दिल धड़क रहा है और आप लगता है कि कभी कभी अक्सर लोग समझते हैं हार्ट अटैक हो रहा है, लेकिन वो होता है एंजाइटी अटैक. वो होता है एंजाइटी अटैक. जी जी जी. ऐसे लगता है कि अभी आप मरने वाले हैं या इट्स गोइंग डूम आने वाला, कुछ होने वाला. दिल की धड़कन तेज हो जाना, एकदम एक्सट्रीम फियर फील करना. एक्सट्रीम फियर. सही. तो ये डिप्रेशन एंजाइटी के लिए प्राइमरली दो रुख हैं इनके. सही. लेकिन ये बहुत इट्स वेरी कॉमन कि ये दोनों इकट्ठी एग्जिस्ट करती हैं मरीजों में. ओके. Depression, anxiety are one of the most comorbid conditions. Comorbid mean दो बीमारियां इकट्ठी. अच्छा. तो डिप्रेशन एंजाइटी बाज़ दफा साथ साथ चलते हैं, हैंड इन हैंड. सही. अगला सवाल आपसे मुझे ये करना था कि एक चीज़ जो मैंने सुनी है वो है हाई फंक्शनिंग डिप्रेशन. वो क्या चीज़ है? हाई फंक्शनिंग डिप्रेशन ये होता है कि मैं उसको हाई फंक्शनिंग तो नहीं कहूँगा. ओके. लेकिन ये है कि डिप्रेशन की भी कुछ किस्में होती हैं. सही. कुछ आपका माइल्ड होता है, कुछ मॉडरेट होता है, कुछ सवियर होता है. ओके. तो इसकी जिसको कहते हैं इंटेंसिटी के लेवल होते हैं. ओके. तो हाई फंक्शनिंग या फंक्शनिंग डिप्रेशन ये होता है कि आपके अंडरनीथ आप फील कर रहे हैं कि उदास हैं, हाँ आपको मजा नहीं आ रहा जिंदगी का, लेकिन वो इतना नीचे नहीं जाता, उसकी सिवियरिटी इतनी नहीं होती कि आप बिल्कुल ही इनकैपेसिटेट हो जाए. तो आप यू आर एबल टू वर्क इन योर लाइफ, यू आर एबल टू गो ऑन विद योर लाइफ, बट यू स्टिल डोंट एंजॉय. राइट. वो हाइज और लोज फील करते हैं आप कि अगर आप लेट्स सपोज शादी में जा रहे हैं जी, तो आप वहाँ थोड़ा बहुत एंजॉय करते हैं, लेकिन as soon as you come home you feel down because there's nobody around and it's just you. Exactly. So can that be considered high functioning depression? That can be considered, exactly. Okay. क्योंकि इसकी भी इनको डायग्नोस करने की एक जिसको क्राइटेरिया कहते हैं कि ये बीमारियां चाहे डिप्रेशन है, एंजाइटी, कुछ भी वो आपकी जिंदगी में डिसफंक्शन पैदा करे. बिल्कुल. कहते हैं साइको सोशल डिसफंक्शन. ओके. यानी आपकी रोजमर्रा जिंदगी में मुश्किलात आ रही हैं और आप उस तरह फंक्शन नहीं कर रहे. तो फिर आप उसको डायग्नोस करते हैं. सही. बाज़ दफा आपका डिसफंक्शन इतना नहीं होता तो आप कह सकती हैं कि वो हाई फंक्शनिंग डिप्रेशन है. बिल्कुल. अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइए कि डिप्रेशन को अक्सर ट्रीट तो जो है ना वो नहीं हम करते क्योंकि हम इनिशियल स्टेज में आइडेंटिफाई नहीं कर पाते कि वाकई हमें डिप्रेशन है या नहीं, या हमारी फैमिली मेम्बर में किसी को डिप्रेशन है या फ्रेंड्स में. तो अगर लंबे अरसे तक डिप्रेशन को नहीं ट्रीट किया जाए तो उसके क्या नुकसान हैं? लंबे अरसे तक अगर आप ऐसे ही है जैसे आपको हाइपरटेंशन है या डायबिटीज़ है या कुछ और बीमारी है, अगर आप उसका इलाज नहीं कराएंगे
تو وقت کے ساتھ ساتھ وہ بڑھتی جائے گی بالکل, اور اس کے پھر آپ کے جسم پہ برے اثرات آئیں گے, آرگنز آپ کے آہستہ آہستہ خراب ہوتے ایگزیکٹلی جیسے ہائپر. اسی طرح ڈپریشن اگر آپ اس کو نہیں ٹریٹ کریں گے, ایک تو آپ کی زندگی کی خوشی چلی جائے گی, there is no quality of life. there is no quality of life. بالکل, یہ ایسی ہے جو آپ کو ہر وقت درد ہو رہی ہے, آپ ٹائلینول تو لے لیں گے بھائی, اگر ڈپریشن بھی ایسے ہی ہے جو آپ کو تکلیف دے رہا ہے 24 گھنٹے, آپ کی زندگی میں مشکلات ہیں, خوشیاں ہیں, آپ کو فرق نہیں پڑتا, آپ بہت نیچے ہیں. بالکل, پھر یہ آپ کو لیڈ کرتی ہے ڈپریشن, انٹریٹڈ ڈپریشن جو ہے, اس سے اب نئی اسٹڈیز آ رہی ہیں, وہ یہ کہتی ہیں کہ اگر ڈپریشن ہے تو پھر آپ کو دوسری میڈیکل بیماریاں لگنے کے چانس زیادہ ہوتے ہیں, کیونکہ آپ کا مینٹل ہیلتھ کا ڈائریکٹ ریلیشن شپ آپ کی فزیکل ہیلتھ سے ہے. ایگزیکٹلی, بالکل, آپ کو ہائپر ٹینشن ہو سکتی ہے, ڈائبٹیز ہو سکتی ہے, ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے, اس کا انسیڈنٹ بڑھ جاتا ہے. اوکے, پھر اس کے بعد آپ کو یہ سوئسائڈل تھاٹس آتی ہیں, جس کو خودکشی کے خیالات آتے ہیں. یہ ایسی ہی ہے جیسے کسی انسان کو دل کی بیماری ہے جی, اور اس کو خدا نخواستہ ہارٹ اٹیک ہوتا ہے, تو اس کی جان جا سکتی ہے. بالکل, تو لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ ڈپریشن اگر سیویئر ہے تو اس میں اگر آپ کو خودکشی کے خیالات آ رہے ہیں بالکل, تو آپ اپنی جان لے سکتے ہیں. بالکل, and it's a very serious thing. Exactly. اکثر ہم لوگوں کو کچھ ایسا کہتے ہوئے بھی سنتے ہیں تو we don't pick up the signs and we let it go. اور بعد میں خدا نخواستہ اگر کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو جاتا ہے تب ہم افسوس کرتے ہیں کہ کاش میں نے کچھ کیا ہوتا اس ٹائم پر. ایگزیکٹلی. اور یہ ڈپریشن جو ہے, یہ اس میں لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ جو فیملی ہے, وہ فرینڈز ہیں, یہ اس میں بہت زیادہ مدد کر سکتے ہیں اپنے لوڈ ونس کی. بالکل, آپ جو ہیں وہ اپنی ٹریجڈی جو ہے, خدا نخواستہ یہ جو خودکشی کی ہے, اس کو بڑے آرام سے پریونٹ کر سکتے ہیں. جسٹ بی مور اوپن, right, willing to talk about it, yes, willing to accept your loved ones بالکل, for their misery. بالکل, ڈپریشن جو ہے ایک بہت miserable condition ہے, بالکل, اور آپ چاہیں گے کہ آپ کا جو پیارا ہے, loved one ہے, وہ ایک دکھ میں سفر کر رہا ہے اور اس کی جان بھی جا سکتی ہے, تو آپ اس کو سمپلی انڈر دا رگ نہیں, پٹ انڈر دا رگ نہیں کہہ سکتے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ اسنیپ آؤٹ آف اٹ, کیونکہ یہ بھی ایک میڈیکل بیماری ہے. بالکل, اور اس کی بڑی آرام سے ٹریٹمنٹ ہوتی ہے, اس کی کوئی اتنی کمپلیکیٹڈ ٹریٹمنٹ نہیں ہے. اچھا, اور یہی میرا اگلا سوال آپ سے ہے کہ اس کی ڈپریشن کے جب مریض آپ کے پاس آتے ہیں تو ان کی ٹریٹمنٹ کیسے ہوتی ہے؟ تو ناظرین, اس سوال کا جواب ہم ڈاکٹر صاحب سے لیں گے اس بریک کے بعد. بریک میں جانے سے پہلے ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ وہ کون سی غذائیں ہیں جو برین ہیلتھ کے لیے بہت ضروری ہیں. آپ اس سوال کا جواب سوچئے, ہم آپ کو جواب بتائیں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ٹیونڈ. ہیلتھ ٹاک ود ناشین میل بریڈ. بریک پہ جانے سے پہلے ہم نے آپ سے سوال پوچھا تھا وہ کون سی ایسی غذائیں ہیں جو برین ہیلتھ کے لیے بہت ضروری ہیں. تو جناب اس میں ہے گرین لیفی ویجیٹیبلز, را ویجیٹیبلز ان جنرل, فروٹس آپ لے سکتے ہیں, ساتھ ہی آپ نٹس لے سکتے ہیں, اور فیٹی فش کھائیں, مطلب ٹونا, میکرل یا پھر سیمن وغیرہ. تو ہم بات کر رہے ہیں ڈاکٹر عدنان اقبال سے جو کہ سائکیاٹرسٹ ہیں, اور بریک میں جانے سے پہلے ہم نے ان سے سوال کیا تھا کہ ڈپریشن کا علاج کیسے ہوتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب. یہ بہت I'm glad you asked this question. I think it's very important for people to realize کہ ڈپریشن کا علاج جو ہے وہ بہت عام ہے. اوکے. اس میں کوئی راکٹ سائنس والی بات نہیں ہے. اوکے. اس کا جو علاج ہے اس کے اندر بہت سارے اسٹیپس ہیں بڑے. جی ٹھیک ہے. آپ نے میرے سے شروع میں پوچھا تھا کہ سائیکالوجسٹ اور سائیکائٹرسٹ میں کیا فرق ہے. تو ڈپریشن کا علاج ایک تھراپی سے بھی ہوتا ہے جس کو آپ کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی کہتے ہیں.
ठीक है. साइकोलॉजिस्ट करते हैं, थेरापिस्ट करते हैं, वो आपको हम उनको रेफर करें तो you will be able to get out of depression with the help of cognitive behavior therapy. Just the therapy. Just therapy. There may not be any need for medication. There may not be need for any medications actually. Studies ने अब शो किया है कि जो आपने बताया था डिप्रेशन, फंक्शनिंग डिप्रेशन या हाई फंक्शनिंग, जी, तो माइल्ड टू मॉडरेट जिसको आप कहते हैं, यानी हल्का से दरमियाने इंटेंसिटी का जो डिप्रेशन है, उसमें जो कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी है जी, which it is as effective as medications actually. Okay. So कुछ लोग जो हैं वो दवाइयों से अगर घबरा रहे हैं तो वो they can go to therapy. CBT. Awesome. फिर उसके बाद जो है you were talking about ये जो healthy आपकी डाइट की बात कर रही हैं, तो कुछ ऐसी विटामिन्स, तो जैसे आपने फैटी फिश की बात की थी, तो उसको कहते हैं ओमेगा 3 फैटी एसिड्स, ठीक है जी. ओमेगा 3 फैटी एसिड जो हैं उसके आपको वो फिश ऑयल कैप्सूल्स मिलते हैं. बिल्कुल. तो उसकी काफ़ी सारी स्टडीज़ हैं उसमें उन्होंने ये साबित किया है कि उसके अंदर एक एंजाइम कह लें, केमिकल कह लें, उसको DEA कहते हैं और DHA. सो वो DEA और DHA का एक रेशियो होती है. अगर आप सफिशिएंट अमाउंट में लेंगे वो फिश ऑयल, तो उससे आपके डिप्रेशन ठीक हो जाता है. जी, तो फिश ऑयल, हाई डोज फिश ऑयल. तो चाहे आपको डिप्रेशन हो ना हो, क्या ये रेगुलर बेसिस पे ये सप्लीमेंट लेनी चाहिए? बिल्कुल लेनी चाहिए जी. इट इज फिश ऑयल जो है स्पेशली ओमेगा 3 फैटी एसिड, इसकी बहुत ज्यादा स्टडीज हैं. कोई खास इसकी क्वांटिटी लेनी चाहिए? ये डिपेंड करता है जी. अगर आप सिर्फ विटामिन के लिए ले रही हैं तो जो रेकमेंडेड डोज होती है उसकी बॉटल पे वो लें. अगर आप डिप्रेशन के लिए ले रही हैं फिर उसके लिए आपको गाइडेंस चाहिए साइकियाट्रिस्ट की, क्योंकि डिप्रेशन के लिए उसकी डोज काफी ज्यादा है. वो आपको प्रिस्क्रिप्शन से शायद मेरे ख्याल से मिलती होगी, या आपको ओवर द काउंटर भी मिल जाएगी? ओवर द काउंटर. अरे जबरदस्त. जी हाँ, आपको कोई प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं है. यू जस्ट नीड अ गाइडेंस फ्रॉम अ साइकियाट्रिस्ट जो जिनको पता है, ताकि आप उसकी सफिशिएंट डोज लें जो आपको फायदा हो आपके केस के लिहाज से. जी. वो लो डोज में उसका फर्क नहीं पड़ता बड़ी. तो ये यानी मैं इसके अलावा कुछ हैं जिसको आप SAMe कहते हैं. SAMe इज अनदर काइंड ऑफ नेचुरल सप्लीमेंट. उसकी भी एक आप क्वांटिटी सफिशिएंट लें, उससे भी आपको डिप्रेशन में फर्क पड़ता है काफी. तो ये तो सिर्फ देखें अभी यानी थेरेपी है, नेचुरल फूड्स हैं, उसके बाद आप दवाइयाँ ले लें. फिर जब जो सीवियर डिप्रेशन होता है, या जो डिप्रेशन थेरेपी से ठीक नहीं हो रहा या सप्लीमेंट से ठीक नहीं हो रहा, उसके लिए फिर एंटी डिप्रेसेंट्स होती हैं. और वो भी बेतहाशा हैं. There are so many of them. Right. और उसको So there is help available. You have to reach out. Exactly. Yes. इसकी हेल्प जो है वो मल्टी डायमेंशनल है बड़ी. जी. तो इंसान को और जिस किसी को भी फील हो रहा है कि वो उनको डिप्रेशन है या जिंदगी में वो खुशी नहीं है, तो उनको ये मैं रीअश्योर कराना चाहता हूँ कि they really have to, there is a lot of hope outside actually. Awesome. It's very treatable condition. Great. डॉक्टर साहब, अगला सवाल बहुत इम्पोर्टेंट है ख़वातीन के लिए जो हमारे व्यूअर्स हैं. PPD का नाम अक्सर हम सुनते हैं, पोस्टपार्टम डिप्रेशन, जो कि अक्सर ख़वातीन को बच्चा पैदा करने के बाद PPD का सामना करना पड़ता है. So in your practice, in your opinion, what is PPD and what does the symptoms look like? PPD जी इसको कहते हैं पोस्टपार्टम डिप्रेशन. जी, ठीक है जी. इसका मतलब है कि आपका बच्चा हुआ, फिर उसके कुछ अरसे बाद आपको या तो फौरन या 2 वीक के बाद आपको डिप्रेशन है जो नहीं जा रहा. सही. डॉक्टर साहब, बेबी ब्लूज के बारे में सुना है, तो क्या बेबी ब्लूज और PPD इज द सेम थिंग और इट्स डिफरेंट? बेबी ब्लूज जो है वो तो जी एक नेचुरल फिनोमेना है. ठीक है. हर माँ जिसका बच्चा होता है उसका उनको जो है ना शुरू के जो 2 हफ्ते होते हैं उसमें मायूसी होती है, टीयरफुलनेस आती है, और एक डाउट से आते हैं कि मैं अपने बच्चे का ख्याल रख भी सकूंगी कि नहीं. छोटी छोटी चीज़ों पे उनको रोना आता है. ठीक है. वो होता है बेबी ब्लूज. ठीक है. बेबी ब्लूज जो है वो एक सेल्फ लिमिटिंग कंडीशन है. 2 हफ्ते बाद ठीक हो जाती है. अगर आपके बेबी ब्लूज जो हैं वो आपको रोना ख़त्म नहीं हो रहा, ठीक है जी, वो बढ़ता जा रहा है, आपको उदासी हो रही है, आप जो है किसी चीज का दिल नहीं कर रहा, चिढ़ हो रही है, है क्या हो गया, मतलब बच्चा संभाला नहीं जा रहा, जिंदगी अच्छी नहीं लग रही. एग्जैक्टली.
آپ کو بچہ جو ہے اس کو بھی سنبھالنا بہت مشکل لگے گا, ایک بوجھ لگے گا, اور پھر وہ سارے آپ کے جیسے ڈپریشن کے سمٹمز میں نے پہلے ذکر کیا تھا آپ کو وہ ہونا شروع ہو جائیں گے. پھر اس موقع پہ آپ کو سوسائڈ کے خیالات آئیں گے, خودکشی کے. پھر کچھ جب پوسٹ پارٹم ڈپریشن جب بہت سیویئر ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو وہ اگر آپ اس کو ٹریٹ نہیں کریں گے تو پھر وہ آپ کو سائیکوٹک سمپٹمز ہو جائیں گے. دیٹس کنسیڈرڈ این ایمرجنسی بیکاز اٹس اے ویری لائف تھریٹننگ کنڈیشن. اور آپ کا بچہ بھی آپ you're putting your baby in danger by not treating it. اور پھر یہ ہے کہ آپ اپنے فرسٹ بچے کا خیال نہیں رکھ سکتی, پھر اس کے بعد آپ کا اپنا جو ہے ویل بینگ نہیں صحیح, and then you might even hurt yourself or your baby actually. تو اس لیے پوسٹ پارٹم ڈپریشن کو ہم بہت زیادہ سیریسلی لیتے ہیں. صحیح, کیونکہ ایک جان نہیں, اس میں دو جانیں ہیں. ایگزیکٹلی. اور آپ نے خبروں میں بھی پڑھا ہوگا انفارچونیٹلی کافی انسیڈنسز ہوتے ہیں جس میں مائیں اپنے بچوں کو بھی مار دیتی ہیں, خود بھی مار دیتی ہیں. یہ بہت ٹریجک ہے. جی, and it's a very common condition to have. پوسٹ پارٹم ڈپریشن جی کامن کہہ سکتے ہیں, کافی خواتین کو ہوتا ہے جی, اور اس کی ٹریٹمنٹ بہت زیادہ ضروری ہے. جی, تو کیسے ہوتی ہے ٹریٹمنٹ اس کی؟ اس کی ٹریٹمنٹ ویسے ہی ہے جی جیسے آپ دوسری ڈپریشن کو ٹریٹ کرتے ہیں, ٹریٹ وتھ میڈیکیشنز. اس میں جو ہے کیونکہ یہ اتنی سیویئر کنڈیشن ہے, اس میں ہم آئی وڈ ناٹ ریکمینڈ وہ جو نیچرل ہے سپلیمنٹ جی, اس میں دوائیاں آپ کو چاہیے. یو ہیو ٹو ہیو اینٹی ڈپریسنٹس. آپ کو نیند نہیں آ رہی, نیند کی دوائیاں دینی پڑیں گی. تو اس کے لیے تو بہت ضروری ہے کہ آپ سائیکیٹرسٹ کے پاس جائیں, اسپیشلائز آپ ہیلپ لیں. Otherwise, it can lead to very unfortunate outcome. Right. So as soon as you have your baby, after 2 to 3 weeks, if you feel like آپ کو زندگی نہیں اچھی لگ رہی ہے, آپ اپنے بچے سے کنیکٹ نہیں ہو پا رہے ہیں, یا آپ کو زندگی بہت مشکل لگ رہی ہے اور سوسائڈل تھاٹس آ رہے ہیں, یا کسی کو ہرٹ کرنے کے تھاٹس آ رہے ہیں اپنے بچے کو یا خود کو, so that's a first telltale sign you have to seek help. تو ڈاکٹر صاحب میں نے یہ بھی سنا ہے کہ آپ کی گائنیکالوجسٹ کو بھی آپ بتا سکتے ہیں, وہ بھی آپ کی اسکریننگ کر سکتی ہے. Is that true? جی بالکل صحیح ہے. بلکہ اب تو یہ ایک اسٹینڈرڈ پریکٹس ہے. بچہ ہونے کے بعد جو گائنیکالوجسٹ ہیں ان کا یہ روٹین ان کی اسکریننگ ہوتی ہے, اس کو PHQ کوسچنیئر کہتے ہیں. تو اس میں جب بھی ان کو کوئی پازیٹیو ملتا ہے تو وہ پھر سائیکیٹرسٹ کو بلاتے ہیں. آپ نہ صرف اپنے گائنیکالوجسٹ کو بتا سکتی ہیں, آپ اپنے میڈیکل ڈاکٹرس کو بتا سکتی ہیں, پرائمری کیئر کو بتا سکتی ہیں. خاص طور پہ اگر آپ اپنے بچے کے ساتھ قریب فیل نہ کریں, کہ آپ کی بانڈنگ اگر نہ ہو, پھر آپ کو بہت ضروری ہے کہ آپ جائیں, ڈاکٹر کے پاس جائیں, اپنے لو ونس کو بتائیں, کسی کو بتائیں. You really have to seek help for that. And I have heard a lot of times کہ جو بیبی بانڈنگ ہوتی ہے وہ ضروری نہیں ہے, it doesn't define you as a person, کہ اگر آپ بانڈنگ نہیں کر پا رہی مطلب آپ بری ماں ہیں, ایسا نہیں ہے. یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. It's merely a disbalance of chemicals in your brain. Is that true? This is the condition. ویسے اس لیے ڈپریشن اتنی ٹرکی کنڈیشن ہے کہ اس میں انسان اپنے آپ کو بلیم کرتا ہے. صحیح, ٹھیک ہے جی. آپ دیکھیں کوئی بھی میڈیکل کنڈیشن ہے, کسی کو سر کا درد ہو رہا ہے تو وہ اپنے آپ کو تو نہیں کرے گا نا جی بلیم. یہ ایسی یعنی ہڈن قسم کی یہ بیماریاں ہیں کہ انفارچونیٹلی جو بندہ ڈپریس ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو بیچارہ بلیم کر رہا ہوتا ہے, حالانکہ اس کا کوئی قصور ہی نہیں ہے. ڈپریشن, انگزائٹی, اینی تھنگ, اس میں کسی انسان کا کوئی قصور نہیں ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ کو, اور یہ کسی کو بھی ہو سکتا ہے, یہ کسی کو بھی ہو سکتا ہے. there is no any particular reason. کیا اس میں فیملی ہسٹری کا ہے ہاتھ؟ فیملی ہسٹری بھی امپورٹنٹ ہے جی. اگر آپ کے ماں باپ میں یا فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز میں کوئی سائیکائٹری کی بیماری ہے یا ڈپریشن ہے تو آپ کے اندر ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. ہاں جی. اینڈ یو جسٹ ہیو ٹو پے اٹینشن ٹو اٹ. کوئی جینیٹک لنک نہیں ہے اس کا, لیکن یہ ہے کہ اس کو ہیریڈیبلٹی کہتے ہیں, کہ اگر آپ کی فیملی ہسٹری ہے تو آپ کے اندر ہونے کا چانس ہے, تو باقیوں سے زیادہ ہے. ڈاکٹر صاحب ہم انزائٹی اٹیک کی یا پینک اٹیک کی پہلے بات کر رہے تھے, تو اس کے بارے میں ہم زیادہ جاننا چاہیں گے. آئی نو پرسنلی آئی واز ورکنگ ایٹ اے کمپنی, اور میرے ساتھ ایک خاتون کام کر رہی تھی, اور بیٹھے بیٹھے اچانک سے جو ہے نا ان کے پسینے چھوٹنے لگے, اور ان کو جو ہے وہ کہنے لگی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے اور تم 911 کال کرو.
اور میں خود بھی ڈر گئی, مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بعد میں جا کے مجھے پتا چلا کہ there was panic attack that she was having. So کیا کرنا چاہیے ایز اے فیملی ممبر اور somebody who's around, کہ اگر کسی کو کوئی ایسی سچویشن میں ہو, so just to educate our viewers کہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں کسی کو پینک اٹیک آ رہا ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے تو آپ آئیڈینٹیفائی کرنا ضروری ہے جی, ان اے نان ججمنٹل وے. ایبسلیوٹلی. ہاں جی, یس, آپ جج نہ کریں کسی کو, یہ نہ کہیں کہ وہ ڈرامہ کر رہا ہے. کوئی کسی کو اس طرح ڈرامہ نہیں کرتا, کسی کے پاس نہ تو کوئی شوق ہے کسی کو کرنے کا, نہ ہی ٹائم ہے. تو اس کنڈیشن میں سب سے ضروری یہ ہے کہ آپ جو شخص اس کنڈیشن میں ہے یا اس سچویشن میں ہے, آپ اس کو اس سچویشن سے ہٹا لیں. ٹھیک ہے, ان کو ایسی جگہ پہ لے جائیں جو ضروری زیادہ فیملیئر ہو, تھوڑی اوپن ہو. کیونکہ پینک اٹیکس بھی کافی وجوہات سے ہوتا ہے. Some people are afraid of closed spaces. Some people are afraid of open spaces. Some people are afraid of crowded spaces. So بہت ساری قسمیں ہیں. So change of scene. Change of scene, ٹھیک ہے. اس کے بعد گراؤنڈنگ ٹیکنیکس ہوتی ہیں. گراؤنڈنگ ٹیکنیکس میں ان کو کہیں بس آپ فوکس کریں ہیئر اینڈ ناؤ, میں آپ کے ساتھ ہوں, ہیئر اینڈ ناؤ. اٹینشن ان کی, تاکہ بہت زیادہ جس کو کہتے ہیں نا ان کے سومیٹک جو سمٹمز آ رہے تھے وہ بہت زیادہ فوکس کر رہے ہوتے ہیں. جی, ان کو ڈسٹریکٹ کر لیں. ٹھیک ہے, اس کو جس کو پانی پلا دیں یا کچھ ٹھنڈا پلا دیں. ایگزیکٹلی. چینج آف سینری کر دیں, چلو آج باہر چلے جائیں یا کسی اور کمرے میں چلے جائیں. ٹھیک ہے, تاکہ ان کا جو ہائٹن اسٹیٹ آف انگزائٹی ہے وہ نیچے آ جائے. سپورٹ امپورٹنٹ ہے, کمپیشن امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس کے علاوہ ایز اے ہیومن بینگ آپ دوسرے انسان کے لیے بہتری سمجھتے ہیں. اگر آپ اچھے انسان ہیں تو یو جسٹ ہیو ٹو بی اے گڈ پرسن. Be there for them. Be there for them. Exactly. صحیح. تو ڈاکٹر صاحب 911 کب کال کرنی چاہیے, یا پھر اگر آپ خود ہاسپٹل لے جانا چاہیں تو وہ کب لے جانا چاہیے؟ دیکھیں, یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان کی سائیکائٹری کنڈیشن کس قسم کی ہے. اگر ڈپریشن ہے اور ان کو اگر سوئسائڈل تھاٹس آ رہی ہیں, خودکشی کے خیال آ رہے ہیں, یہ تو ہاسپٹل. اگر وہ وائلنٹ ہو جائیں یا وائلنٹ, عموماً جو ہاں جی عموماً جو ڈپریشن والے ہوتے ہیں وہ وائلنٹ نہیں ہوتے. وہ ان کی وائلنس ان کے اپنی طرف ہوتی ہے, سیلف وائلنس. It's not outward, it's more inwards. It's very unusual. I never saw a very depressed person getting violent. Usually یا وہ اپنی جان لے لیں گے یا وہ کھانا پینا چھوڑ دیں گے. جب بہت سیویئر ہو جاتا ہے ڈپریشن, آپ کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں اور آپ جو ہے بس کمرے میں بند ہو جاتے ہیں. اس موقع پہ اگر سوئسائڈل تھاٹس نہیں بھی ہیں, اگر کھانا پینا چھوڑ دیے, آپ نے ہاسپٹل لے کے جانا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ نہیں یہ جو ہے اس کی صحت خراب ہو رہی ہے, کھا پی نہیں رہا, یا کچھ اور بالکل غصے میں آ گیا, جیسے آپ کہہ رہی ہیں, سم ٹائم پیشنٹس کین ٹوٹلی گیٹ اریٹیبل, بہت زیادہ ان کی زندگی میں کافی مسائل آ جاتے ہیں, اس میں آپ لے جا سکتے ہیں. تو آئی تھنک 2-3 چیزیں یہ ہیں, کھانا پینا چھوڑتے ہیں یا خودکشی ہے یا بہت زیادہ اریٹیبل ہے جب آپ بات بھی نہیں کر سکتے, پھر آپ لے جائیں. صحیح. چلیں جناب, اگلی جو بات ہم ڈاکٹر صاحب سے کرنا چاہیں گے وہ ہے کووڈ-19 پینڈیمک کے بارے میں. جیسے ہم نے پہلے کہا کہ ہم گھروں میں بند ہو گئے ہیں, اس سے ہم سوشلائز نہیں کر پا رہے, ہماری مینٹل ہیلتھ پہ افیکٹ پڑ رہا ہے. تو ڈاکٹر صاحب آپ کا کیا اوپینین ہے اس بارے میں, کیا کیا جائے؟ کووڈ-19 جو ہے جی, یہ تو ایک انفارچونیٹلی جس کو کہتے ہیں کسی نے اس کو انویژن نہیں کیا تھا. بالکل یہ بلا جو ہے وہ بالکل آؤٹ آف نو ویئر آ گئی. بالکل, اور ساری دنیا میں پہلی بار ایسا ہم نے دیکھا ہے, کوئی چیز ہے جو ساری دنیا کو جو ہے نا اس نے روک کے رکھ لیا, پیٹ میں لے لیا. اور جو ہے ہیومنز, ہم لوگ جو ہیں وہ وی آر سوشل اینیملس جن کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی, ہم لوگ مل جل کے دوسروں کو دیکھ کے, ہماری اسی میں ہی خوشی ہے, اسی میں ہی ہم میننگ ہمیں ملتے ہیں. اور انفارچونیٹلی یہ ایسی پینڈیمک ہے جس نے اس جو ہماری انیٹ نیچر ہے کہ ہم ایک سوشل اینیمل ہے, اس کو روک دیا ہے. ہم کسی سے نہیں مل سکتے, ہم دور کھڑے ہیں پڑے, ہم نے اپنے آپ کو کور کر رہے ہیں, ہم گھر میں بند ہوئے ہیں. اور پھر خوف ہے ہر بار, خدا نہ خواستہ آپ کو کوئی بیماری نہ لگ جائے, آپ کو نہ ہو جاتے, ہم گلے نہیں لگ رہے لوگوں سے, ہاتھ نہیں ملا رہے, دور بیٹھ رہے ہیں. تو آپ دیکھیں اس میں فیئر بھی ہے, اس میں ریسٹرکشن آف موومنٹ بھی ہے بڑی. ٹھیک ہے, اس میں جو ہے فیئر آف ان نون ہے, پتہ نہیں کیا ہو جائے, کب تک جائے, انسرٹنٹی دیکھیں کتنی ہے. ہاں, اگر مجھے لگ گیا تو میرا کیا ہوگا, کیونکہ ہم جو اب سن رہے ہیں
کہ اگر کوئی ہاسپٹل جا رہا ہے تو ساتھ میں آپ اپنے فیملی ممبر کے ساتھ ہاسپٹل نہیں جا سکتے, جو کہ ایک عام نارم تھا پہلے کہ آپ اپنی فیملی, بچے, میاں کے ساتھ جو ہے وہ آپ جا سکتے تھے پہلے, اب نہیں جا سکتے. اب آپ نہیں جا سکتے, تو آپ دیکھیں کتنی زیادہ ریسٹرکشنز آ گئی ہیں. تو نیچرلی ہم لوگ اس کے لیے تیار نہیں تھے, کوئی بھی نہیں تھا, اور اس نے ہمیں بہت, اس کو کہتے ہیں یہ ایک سٹریس ہے, ٹھیک ہے جی. آپ دیکھیں یہ بڑا گلوبل سٹریس ہے, تو یہ اس نے جو ہے ہر انسان کو انڈر لاٹ آف سٹریس ڈال دیا ہے, ٹھیک ہے. اس میں آپ چانسز بھی نہیں لے سکتے, آپ نے فائنینشیل اسٹرین الگ ہے, فائنینشیل اسٹرین الگ آ گیا. بہت سارے بیچارے ایسے لوگ ہیں جن کی جابس جو ہیں وہ اس وجہ سے چلی گئی ہیں. ہاں جی, جابس چلی گئی ہیں, پھر اس کے علاوہ انسرٹینٹی ہے. سو آپ دیکھ لیں یہ ملٹیپل فیکٹرز ہیں جس نے پوری سوسائٹی کو انڈر لاٹ آف سٹریس ڈال دیا. بالکل. ڈاکٹر صاحب سے ہم بات کر رہے ہیں کووڈ-19 پینڈیمک کے بارے میں اور اس کا جو افیکٹ ہے ہماری مینٹل ہیلتھ پہ, اس بارے میں. اس کانورسیشن کو ہم کنٹینیو کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ٹیونڈ. Back to Health Talk. We're in conversation with Dr. Adnan Iqbal, who is a psychiatrist, اور ہم بات کر رہے ہیں کووڈ-19 پینڈیمک میں جو ہیلتھ افیکٹس, مینٹل ہیلتھ افیکٹس آپ کو پڑ رہے ہیں گھروں میں رہنے کی وجہ سے, یا ہماری اوور آل جو لائف چینج ہو گئی ہے اس بارے میں بات کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب, فیملیز گھروں میں ہیں جو کہ کبھی ایسا اتنے, میرے خیال سے کسی کی لائف میں نہیں ہوا ہوگا کہ آپ 24/7 گھر میں کام بھی گھر سے کر رہے ہیں اور انٹرٹینمنٹ بھی وہی ہے, سب کچھ وہی ہے. تو کیسے کوپ کیا جائے, بیکاز دیر از اے ٹائم کہ ہم جو ہے نا آپ چاہتے ہیں آپ بس باہر نکلیں, تو ہاؤ ٹو کوپ ود دیٹ؟ دیکھیں, سب سے امپورٹنٹ چیز میرے خیال میں جو اس پینڈیمک میں ہے وہ آپ کو انڈرسٹینڈ جو بیسک کانسیپٹ ہیں, اگر آپ کو پتہ ہے کہ کس طرح آپ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, گھر میں آپ 24 گھنٹے نہیں کوئی بھی بیٹھ سکتا, ٹھیک ہے جی. اس کے لیے جو ہے انسان کو باہر بھی جانا ہوگا, گروسری لینا. تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ CDC کی گائیڈ لائنس دیکھیں, وہ آپ کو کیا بتا رہے ہیں. 3 چیزیں جو ہیں وہ فنڈامنٹلز ہیں. اگر آپ گھر سے باہر جا رہے ہیں, ماسک آپ کے پاس ہو. نمبر 2, آپ کسی کے ساتھ کھڑے ہیں تو 6 فیٹ آپ کا ڈسٹینس ہو, ٹھیک ہے. نمبر 3, آپ نے ہینڈ ہائیجین جو ہے وہ آپ کی پرائورٹی ہونی چاہیے, چاہے وہ ہینڈ سینیٹائزر ہے یا جہاں پہ آپ کو موقع ملے آپ ہاتھ دھوئیں, یا آپ ہینڈس کسی چیز کو بھی اگر آپ نے آؤٹ سائڈ ٹچ کیا ہے, ہینڈ سینیٹائزر. یہ 3 چیزیں جو ہیں یہ ٹرانسمیشن بہت زیادہ نیچے لے آتی ہیں. صحیح. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے نا کہ آپ فیملی ببلز میں رہیں, اگر آپ 1 یا 2 فیملی سے مل رہے ہیں تو آپ انہی فیملیز سے ملیں اور زیادہ ایکسپینڈ نہ کریں. ایگزیکٹلی, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب یہ فنڈامنٹل آپ پریکاشنز لیں گے, اس کے بعد آپ باہر بھی جا سکتے ہیں ایز اے فیملی ایکٹیویٹی. آپ پارک میں بھی جا سکتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ ویسے ہی اپنے نیبرہڈ میں بھی واک کر سکتے ہیں, ایز لانگ ایز یو مینٹین اے سوشل ڈسٹینس. اس کی کوئی میجک سولوشن نہیں ہو سکتی, کیونکہ یہ ایک بالکل نئی چیز آئی ہے جو ہم میجورٹی آف اس وی نیور ایکسپیرینسڈ اٹ. ایگزیکٹلی. تو اس کا یہ ہے کہ وی ول لرن مور اباؤٹ اٹ. لیکن میں جو ایک جنرل آپ کو جو ایڈوائس دوں گا وہ یہی ہے کہ آپ نے پریکاشنز تو رکھنی ہی ہیں, لیکن آپ نے اپنی باہر کی ایکٹیویٹیز بھی انہی گائیڈ لائنس کے اندر بھی آپ کر سکتے ہیں. باہر بھی جا سکتے ہیں, پارک میں جا سکتے ہیں, واک کر لیں آپ. جو آپ کے سن لائٹ از ویری امپورٹنٹ. سن لائٹ از امپورٹنٹ. یس, سن لائٹ بھی آپ کر سکتے ہیں. گھر میں بھی آپ ریلیکسیشن بھی شروع کر دیں, میڈیٹیشن کر لیں, یوگا کر لیں, کچھ کر لیں. سو آئی تھنک اس میں ہر کسی کو کریٹیو ہونا پڑے گا. صحیح. ڈاکٹر صاحب, جو لوگ کووڈ-19 کا شکار ہوئے ہیں یا پھر کووڈ-19 جن کو ہے, جو پازیٹیو ہیں, ان کے کانٹیکٹ میں آئے ہیں, دے آر سیلف آئسولیٹنگ اور دے آر گوئنگ انٹو کوارنٹین. سو مائی کویشچن از کہ وہ لوگ جو بیچارے اکیلے ایک کمرے میں 1 ہفتہ 2 ہفتہ سیلف کوارنٹین میں ہیں,
یا جو بیماری سے ابھی باہر نکلے ہیں لیکن they're still in quarantine, وہ کیسے کوپ کریں؟ وہ تو اکیلے کمرے میں بیٹھے ہیں, they can't have that social contact. اس میں جی ٹیکنالوجی کا بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ نے سوشل کانٹیکٹ کرنا ہے تو آپ آج کل کے فون اسمارٹ فونس پہ آپ ویڈیو کانفرنسز فیملی والوں سے کر سکتے ہیں. ریلیکسیشن ٹیکنیکس دیکھیں, میڈیٹیشن دیکھیں, یوگا دیکھیں, اس کو آپ کریں. ایک اسکیجول بنا لیں. ایگزیکٹلی. once you don't have a regimented schedule, you know, that probably makes it very difficult. کہتے ہیں نا خالی دماغ ہے تو وہ آپ کو اور عجیب عجیب سوچیں آ رہی ہوتی ہیں. جی بالکل. empty mind is a devil's workshop. Yes. So اس کا یہ ہے کہ اگین میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ آسان نہیں ہے, لیکن یہ we have to make the best out of it. Keep yourself busy and make. Exactly. Keep yourself occupied. Keep yourself busy. Right. There is always light at the end of the tunnel. Absolutely, yes. اگر آپ کوارنٹین ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ luckily you are not ill or seriously ill. Yeah. It means you will get better at the end and you will have gain some antibodies and some immunity. So I think اس کو بھی سوچیں کہ you know there is light at the end of the tunnel. Right. Think positive. Think positive. Exactly. Absolutely. اگلا سوال آپ کا, آپ سے مجھے یہ کرنا تھا. WHO کے مطابق 800,000 people around the world commit suicide every year. ہم نے پروگرام میں پہلے بھی سوسائڈ کی بات کی تھی. میں ڈاکٹر صاحب سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ وہ کون سے ایسے سمٹمز ہیں جو آپ اپنے فیملی یا فرینڈس میں دیکھ کے ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں کہ دس پرسن may be having suicidal thoughts. So فیملی اور فرینڈس کو کیسے سپورٹ کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی, فیملی فرینڈس جو ہیں آئی تھنک دے نو دیئر لوڈ ونس مور دین اینی ون ایلس. ایبسلیوٹلی. تو ان کو جہاں بھی آئی تھنک ان کا ریڈار جو ہے ون ایور دے نوٹس سم تھنگ ان یوزول, وڈران ہو رہا ہے بندہ, کمرے میں رہ رہا ہے, بات نہیں کر رہا اور مایوسی ہے, نیگیٹو بات کر رہا ہے, یہ آپ کے لیے وارننگ سائنز ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد بعض دفعہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو باتوں میں مایوسی کی باتیں کرتے ہیں کہ زندگی کیا فائدہ زندگی کا, موت کی بات کریں گے, انڈائریکٹ کریں گے, ڈائریکٹ کریں گے. وہ آپ کو بہت ضروری ہے آپ اس پہ توجہ دیں. ٹھیک ہے. کیونکہ کوئی بھی آپ کو کھل کے نہیں کہے گا کہ جی میں تو مارنے لگا ہوں اپنے آپ کو. یہ انڈائریکٹ چھوٹی چھوٹی باتیں جیسے ریڈ فلیگز. ہاں جی, یہ آپ نے ریڈ فلیگز بڑی ضروری اس کو نظر رکھنی ہے. اگر کچھ ایسے مریض ہیں جو کہ بیماری ان کو جن کی ڈپریشن کی ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے اور وہ بہتر ہے, لیکن پھر بھی آپ کچھ پریکاشنز لے سکتے ہیں. اگر آپ کے گھر میں گنز ہیں تو میک شیور گنز آر ان اے سیف at a secure place. Access. Self-harm now. Exactly. صحیح. Access to lethal arms جو ہے نا جی, lethal means could be guns, could be knives, could be anything. It's very important کہ آپ اس کے اندر تھوڑی وہ ڈال دیں, تھوڑی جس کو کہتے ہیں ریسٹرکشنز آ جائیں کہ ریڈیلی اویلیبل نہ ہو. بالکل بالکل. اور جب آپ کو ذرا سا بھی شک ہو, کیونکہ اس میں جو نہیں, اس میں ہم لوگوں سے سائکیٹرسٹ سے زیادہ فیملی اور لوڈ ونس کا because they're always around. آپ کے پاس وہ آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ میکسیمم ہوتا ہے پیشنٹ. ہاسپٹل میں تو ہم ان کو مانیٹر کر لیں گے, ٹھیک ہے, لیکن جب گھر جائیں گے تو یو نو اٹ فالز آن دا فیملی ممبرس. فیملی ممبرز نے ان کو نظر رکھنی ہے, خاص طور پہ پوسٹ ہاسپٹلائزیشن. اوکے. اسٹڈیز نے شو کیا ہے کہ اگر کوئی شخص سوئسائڈ اٹیمپٹ کرتا ہے اور وہ اگر ڈینائی بھی کر رہا ہے اور آپ اس کو ڈسچارج کر دیتے ہیں تو پوسٹ ڈسچارج 3 to 5 days اس کی ہائی رسک ہوتی ہے. تو یو اسٹل ہیو ٹو مانیٹر دیم. تو فیملی کا بہت زیادہ رول ہے. اور میں اپنی جو ساؤتھ ایشین کمیونٹی ہے ان میں تو یہ ایک انہیرنٹ کوالٹی ہے ہمارے اندر کہ ہم بہت کلوزلی نیٹ ہیں. ہاں جی, ہم اپنے بچوں کا, اپنے بہن بھائیوں کا, اپنے یو نو فیملی ممبرس کا بہت زیادہ خیال کرتے ہیں. تو ہمارے لیے تو یہ ایک بالکل جس کو کہتے ہیں نا ایک نیچرل سی چیز ہے بڑی. تو اس چیز کے لیے میں جو ہے ایمفسائز کروں گا کہ آئی تھنک دے شوڈ کیپ یور یو نو آئیز اوپن فار اینی تھنگ. صحیح. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, آپ نے شو میں ہمیں ٹائم دیا اور اتنی اچھی انفارمیشن, اتنی ہینڈی انفارمیشن ہمیں ملی ہے. آئی ایم شیور ہمارے ویورس کو بہت فائدہ ہوگا اس انفارمیشن. بہت شکریہ جی. اٹ واز تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می and I hope the information we provided would be of benefit to all the South Asian community. Absolutely. And if you are suffering silently and you would like to consult with Dr. Adnan Iqbal, his information, his contact information is mentioned on our screen. یاد رکھیے زندگی صرف ایک بار ملتی ہے اور اسے ہمیں گزارنا نہیں ہے,
बल्कि अच्छे से खुशी से जीना है जो कि आपका हक बनता है और ये हक आपको ऊपर वाले ने दिया है. Send us your comments to info@vosa.tv. साथ ही आप हमें मैसेज कर सकते हैं हमारे Facebook और Twitter पे. This is Nashin Mulebred signing off from Health Talk. See you next time. Hey guys, welcome to my YouTube channel. If you like my videos, please subscribe and hit the bell icon. You can also search me on Facebook, Twitter, and Instagram. I'll see you around. Hello everyone, you're watching Voice of South Asia. This is Health Talk with Nashin Mulebred. सबसे पहले मैं आप तमाम का बहुत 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 शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपने हेल्थ टॉक को इतना पसंद किया और हमें ढेर सारे मैसेजेस और सजेशंस भेजे, और यही वजह है कि आज आपकी ही चॉइस का टॉपिक हम इस शो में डिस्कस करेंगे, जो है डर्मेटोलॉजी यानी स्किन इश्यूज़. तो जनाब, आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सनोबर अमीन, जो कि हैं बोर्ड सर्टिफाइड डर्मेटोलॉजिस्ट. हेलो डॉक्टर, हाउ आर यू? Doing good, thank you. वेलकम टू द शो. Thank you for having me. सो जनाब, हम आपको डॉक्टर सनोबर अमीन का इंट्रोडक्शन देते चलें. शी इज़ ए पब्लिश्ड ऑथर, शी इज़ ऑल्सो अ बोर्ड सर्टिफाइड डर्मेटोलॉजिस्ट एंड शी इज़ द अटेंडिंग फिजिशियन ऑफ डर्मेटोलॉजी सॉल्यूशंस. तो जनाब, हम पहला सवाल इनसे ये करेंगे कि एक्जिमा क्या है? So eczema is a chronic skin condition which presents with dry, scaly, itchy patches and plaques on the skin of affected individuals. And what are the risk factors? Genetics play an important role. It does tend to run in the family. So if there's a family member who has eczema, chances are that you will also have it. Okay. If you have more than one family member with eczema, your chances go up. Oh, okay. And there are some environmental triggers besides genetic triggers. And those would be dry skin, low humidity, Okay. Using aggressive cleansers on the skin that predispose you to dry skin can also cause you to have eczema flares. What about detergents? I've seen some people who use different kind of detergents and they get... Yeah, we do recommend that people with eczema use gentle cleansers for their skin in the showers, and also gentle cleansers, detergents and such, because all of these can cause you to have an eczema flare. My next question to you is, छोटे बच्चे जब पैदा होते हैं तो अक्सर उनको एक्जिमा हो जाता है. जी. तो कुछ बच्चों को तो एक्जिमा ख़त्म हो जाता है. जी. But sometimes they go on and they have to live with eczema throughout their lives. Right. So what is the cause of that some get over it and some don't? Some do not. So obviously autoimmune factors are at play here. Okay. Majority of kids outgrow eczema, usually by age 5. A small percentage will go on to get it into their adulthood, and they will have lifelong disease. So it is important to treat the eczema right away and get into the habit of taking care of your skin, because studies have shown that taking care of your eczema by preventative measures that we will talk about, you can reduce the severity and frequency of the eczema flares. Nice. So what people can do to avoid the flare-ups? Very good question. In addition to treating the eczema, when you have acute inflammation, you want to use the anti-inflammatories, obviously, that are prescribed by your doctor. Use them for the prescribed duration and frequency. It's important to do that. But it's extremely important, and actually I feel like it's more important to take care of your skin continuously, even when you do not have an eczema flare. So you can prevent, like I said, the severity and frequency of the flares. And the most important thing to do is moisturize your skin aggressively and regularly. You want to use thick emollients, not lotions. You want to use creams and ointments. You want to use them regularly. You want to use gentle cleansers. You don't want to be using harsh chemicals on your skin, harsh detergents on your skin that strip your natural oils from your skin. You are already predisposed to not making enough oil in your skin. Studies have shown that people with eczema are missing a certain oil from their skin called ceramides. So we recommend ceramide replacement through moisturization. Right. So important to replace the oils on your skin, not use anything harsh that will strip your natural oils. Keep
your skin hydrated so it will maintain the barrier function. Your skin is the largest organ of your body. You have to take care of your largest organ. Yes. And you can keep it functional, keep the barrier function intact so you do not keep getting the flares again and again. I think so the key is कि अगर आपको eczema है तो आपको अपनी skin को all the time hydrated और moisturized रखना है. Absolutely. सिर्फ flare-ups के time नहीं. Exactly. And that's gonna prevent the flare-up. Absolutely. Awesome. Okay. So my next question is क्या जिन लोगों को eczema होता है, is there a good news that they can get over it or they just have to live with it? We have to give treatments a try, obviously, and you have to be consistent. You have to be compliant with the treatment. There's no overnight cure. Right. If you have unrealistic expectations that you're going to come to the doctor's office and you're going to walk out with an intact skin, it's not going to work. You have to take care of your skin. So obviously, give it a chance. Be preventative. Be proactive. And come back for regular follow-ups and see if there's any improvement. There are so many medications out there now. Right. Besides the topical steroids, systemic steroids, we now have good medications in Horizon that are going to give you the cure we're looking for. We can find one for you. We don't have to use the medication that worked on your neighbor. We just have to find one treatment that works for you. Individualized. So give it a chance. Yes. There's no way to know unless you give it a try. Awesome. Yes. Majority of people can keep it under control. Winter months are the hardest months for most people. They get the most eczema flares because their skin is not well hydrated. As we turn on the heating in our homes, our skin starts to lose its moisture. So it's important to replace it. You have to take active measures. Right. You want to moisturize your skin at least twice a day, every day. The best time is to do it right after you take a bath or a shower because that's when your skin is the most supple. It's hungry for hydration. Give it the moisture it's looking for. Right. That's a good tip. We should do that. Yeah. Yes. Great. So my next question is, when it comes to eczema, can this be a symptom of any other underlying disease? That's a very good question. Sometimes when eczema is not coming under control, especially older male, female, older patient who has had some sort of weight loss, fatigue, unexplained symptoms, we worry about cancer. And some cancers can present on the skin. Cutaneous T-cell lymphoma can present like an eczema patch, and there's no way to know until you do biopsy of the skin. So if your eczema is not coming under control, talk to your doctor, obviously. See if you can get a biopsy specimen going so they can figure it out. Also, it's not enough to have one biopsy specimen. Studies have shown that there's usually a lapse of about 10 years between the diagnosis of cutaneous T-cell lymphoma on the skin that has presented just like eczema. So for about 10 years, it can be misread. Or it can present histologically as eczema, but it's not eczema. It's a skin cancer that's cooking up that presents initially clinically and histologically as eczema. Right. So it's a great question. So अगर बहुत लंबे अरसे तक eczema है आपको और कंट्रोल में नहीं आ रहा, बाकी और भी आपके पास जो है ना वो सिम्टम्स हैं, वीकनेस के हैं या एज के हैं, तो आपको फिर जाके डॉक्टर को जरूर दिखाना चाहिए because it could be something else bigger than eczema. Great. So my next question comes to immunity and food. Is there anything diet-wise or lifestyle-wise we can do to avoid eczema and help your immunity? So that's a good question you raise. There was a recent study that found out that people with eczema tend to have increased risk of heart disease and stroke. Eczema could be an independent risk factor because you're in a chronic state of inflammation that can increase your risk for heart disease and stroke. Right. But I also feel like people with eczema, chronic eczema, it's a depressing disease. Right. Flared by stress and causes stress. Right. And there's a taboo too. You know, people look at your skin and they're like, okay, they judge you. They judge you. Yes. The patients perceive that they are being judged by the appearance of their skin. Right. So, or people won't handshake with or you. Or any skin condition, not just eczema. True. So I think it's important to adopt early lifestyle changes, healthy lifestyle changes, so you can minimize the risk factors. Seek help early on, so you're not in a chronic state of inflammation. You can get it under control. You can improve your lifestyle. You can reduce the stress in your life, and health overall is improved, I think. So there's benefit to exercising, eating healthy, and reducing stress in life. It can help any skin condition. Yes. All right. So that brings me to the next question. What's psoriasis? Psoriasis is a chronic autoimmune condition which presents with thickened, pink, scaly plaques on the extensor skin, meaning your elbows, your knees, in your scalp, lower back,
It can also present in the folds of your body, in which case it's called inverse psoriasis. Okay. And then in the young adults and kids, it can present after a strep infection with small pink scaly plaques throughout the body. And how do you differentiate between कि eczema है या psoriasis है? Clinically, but you can Okay. also do a biopsy. Okay. The distribution of eczema is slightly different from psoriasis. Psoriasis is classically extensor skin, very thickened plaques. But you raise a very good question, because I feel like the diagnosis of psoriasis is handed out a little bit more frequently in skin of color, because a variant of eczema called nummular dermatitis can present with psoriasis-like plaques. Okay. So I see a lot of Desi patients will come to me who have been given the diagnosis of psoriasis, and I feel like they don't have psoriasis. Oh, They okay. only have nummular dermatitis, which is a type of eczema that presents, like I said, with little circular plaques on the body. Right. The treatment can be very similar, Okay. but one is a chronic condition, autoimmune. The other one has a little bit better prognosis. It can be controlled by aggressive skin measures. I've heard that there's some kind of treatment with the UV light. How does that work? So UV light is anti-inflammatory. It reduces the inflammation in the skin, and both of these conditions, eczema and psoriasis, actually a lot of skin conditions are inflammatory in nature. You see some pattern of inflammation, some sort of inflammation or inflammatory cell that's homing to the skin. So you use the ability of the UV light to reduce that inflammation, and with regular use you can reduce the severity of the condition as well. All right, so that brings us to the next question, and we had a lot of comments and questions from you guys. So my next question is acne. How commonly do you see acne? All day long. Yes, I bet. Very common in adults and kids. We see all ages. We see kids as young as 8, 9, 10 sometimes. Oh wow. And then okay. sometimes older kids will present with acne in their 70s and 80s, and they'll be like, why am I a teenager again? Right, Why am I getting acne when I never had it, or I haven't had it since I was a teenager? Why am I getting it now? Right. So what are the different types of acne that you see? So acne can present with whiteheads, blackheads, pimples, boils underneath the skin, cysts, and then nodules. And the deeper acne, the longer you've had acne, it can also present with scarring. Right, right. So when we talk about teenagers or puberty, what kind of acne or what kind of skin lesions do you see? So we can see any of the primary lesions of acne, whether it's open comedones, or which is the blackheads, the closed comedones, which is the whiteheads, the inflammatory papules, the nodules, the cysts. Anybody can present with any of the lesions. And because teenagers undergoing puberty have a lot of hormonal activity in their skin, it can present with cystic acne as well. So we're in conversation with Dr. Sanobar Amin, who's a dermatologist, and we're talking about acne. We're going to take a short break, and after we come back, we're going to actually include some of your questions and ask her the answers. So stay tuned. Welcome back to Health Talk with Nosheen Mealbread. We're in conversation with Dr. Sanobar Amin, who's a dermatologist, and we are asking her about acne. So, doctor, you mentioned about different types of acnes. I want to know what kind of acne usually teenagers get. So anybody can present with any of the primary lesions of acne that I mentioned, whether it's open comedones, closed comedones, which is blackheads, inflammatory pimples, cysts, nodules, and scars. It just depends on individual's presentation. So we have to treat how each individual, whether it's a teenager or adult, is presenting. We honestly see some teenagers present with just whiteheads and blackheads. Some will present with inflammatory acne.
yet others will present with nodules and cysts. So how do you treat acne? Very different treatments depending on what kind of acne a patient presents with. Okay. Comedonal acne, which is clogged pores, we use products that will open up the pores and exfoliate your skin to get rid of the clogged pores. If it's presenting with significant inflammation or pustules, we will give you antibiotics. Okay. And if you have nodulocystic acne or scarring acne, then our treatment gets more aggressive as well. Okay. Because scarring is permanent. Right. And you don't want to leave anybody with scarring acne. So our treatment will be systemic medications in that case. Right. So next question is a little interesting for me. Growing up, I always heard, oh, don't eat sugary stuff or don't eat oily stuff and you'll get acne. Is that true? Partly. Okay. All right. So studies have shown that diet rich in sugars or high glycemic index diet can worsen your acne. Oh, okay. So we do counsel our patients to cut back on their sugars a little bit. Okay. And one study actually did show that diet rich in skim milk can also worsen your acne. What is that? Skim milk. Okay, it can. Yeah. And so a lot of people do actually prefer that health-wise. Who people are who are health conscious, they usually go for skim milk. And we don't know why that is. Maybe that has something to do with having increased protein or whey in Whey protein milk and- proteins yeah. in the skim milk, which can also worsen acne. That reminds me, I should mention that people who consume whey protein as a way of building their muscle mass, Yes. they have very bad acne too. Really? Yes, Okay. yes. That's very new information. Yes. Well, And anybody who takes hormonal supplements, right. and people who take testosterone supplements, whether it's oral or patches, they have very bad acne too. Okay. Well, so when it comes to food and sugary stuff, oily stuff, we have to and skim milk. So we have to make sure that we are taking it in Moderation. Right. So that brings me to the next question. Is there any lifestyle changes you can make to avoid acne or cure acne? I would say washing the oils from your face if you have very oily skin. So get in the habit of washing your face regularly if you are prone to making a lot of oil, because oil is food for the bacteria that cause acne. They live on it, especially on the tip of your face is where you make the most oils. It's where you Right. have the most oil glands on your face. So get in the habit of washing your face Okay. regularly. And the biggest thing in getting acne under control is being compliant and patient with your treatment plan. Okay. You did not get acne to the stage overnight. It took you a while to get to where you are. Right. So I counsel my patients, it's going to take you a while to come back. Right. And you have to believe in the treatment. You have to be compliant. You have to be patient with it. Right. It's going to take us time. And not every Right. treatment works for everybody. We just have to find one regimen that works for you. Correct. So you have to come back for your follow-up. If this one doesn't work for you, that's fine. We'll find something else that does work for you. I tell my patients, I'm not going to give up on you, but I also want you to not give up on yourself. Excellent. So I want to ask a question that I got from a viewer, and she was asking, is there a detox that you can take to clear up your acne and clear up the this toxins? question a lot. Okay. A lot of parents assume that it's a toxin in the child's body that's causing the acne. Acne has a lot of causes, but all of them converge on the point of clogging up your pores. Your pores get clogged. It's your own body's oils, the sebum that your skin, your oil glands make. They're clogging up the pores. The inflammation, the bacteria, it's all local. Okay. So there's no one toxin that we need to get rid of. That's one question that every dermatologist dreads, is giving that parent who's looking for a detoxifying treatment. We Yes. don't have that. There's no such There's no magic such thing. potion you can take to detoxify your body No, and and if avoid somebody's acne. telling you, if they make you place your hands on a testing device and they tell you that you have heavy metal toxicity and that's what's causing your acne, don't believe them. Okay. If that was the cause, we would not be hiding it from you. If we had a cure to give you that detoxifying treatment, we would be doing it for you. Right. Your success is my success. I tell my patients, so if I had that cure, I would be giving it to you. Yes, absolutely. Yes. Okay, well, that brings me to the next question. I know we discussed cystic acne a little bit, but I want to kind of go into details of who are more prone to cystic acne and how do you treat that more aggressively, as you mentioned earlier? So cystic acne, we do see that it presents
It runs in the family. So if a parent had cystic acne, sometimes we'll see it pass on to the child as well. Oily skin is another factor. Teenagers or even adults who are on hormones, testosterone, who take a lot of whey protein to build their muscle mass can present with cystic acne too. But anybody can present with cystic acne. It's an independent risk factor. It's a condition that causes disfigurement in a lot of our patients, especially if it's on the face. Right. So we use aggressive treatments. As you know, we have this treatment called Accutane or isotretinoin that we use for cystic acne or any other scarring acne or acne that's not coming under control through conventional treatment options. Right. So we do treat that with Accutane. So tell me more about Accutane. Who can take it? So Accutane is currently in the country, it's given through a federal program called iPledge program. Okay. You have to be enrolled in the program through the doctor who has to certify every single month that you are safe enough to take the medication, that you're responsible enough to understand their program requirements and responsible enough to take it regularly and as prescribed. The reason being the federal government does not want the drug to land in the hands of female patients who could be pregnant. Okay. Because the child will be born with birth defects. Okay, so there's severe there are severe consequences. Side effects, They're trying to minimize unwanted pregnancies, or I should say pregnancies who have been exposed to the drug. Gotcha. Because there's a huge risk of a child being born with the birth defects when exposed to Accutane. So just be very careful when you're... The drug also requires regular labs and yes. And why is that? Because there's a small risk of hurting your liver, your lipids can go up a little bit. Your blood counts have to be monitored as well. Okay, so you just got to make sure that it's not affecting your organs. Absolutely. Okay, great. Well, we're in conversation with Dr. Sanober Amin, who's a dermatologist, and we're going to take a short break. Stay tuned. Welcome back to Health Talk. We're in conversation with Dr. Sanober Amin, who's a board-certified dermatologist, and we were talking about acne before the break. Now comes the question that I did get a lot of requests for, and that was blackheads and whiteheads. Now, doctor, I want to ask you, are there certain kind of people who are more prone to, or certain kind of skin, I should say, who's more prone to getting blackheads and whiteheads? And a lot of the times, hum log pick kar rahe hote hain. You know, we take a little tool at home and we pick it. So tell us, what are the healthy ways to treat it? So anybody can get blackheads and whiteheads. These are just clogged pores on the surface of the skin. Blackheads are black because the opening of the pore is on the surface of the skin. Okay. And it's the oils that are, your skin oils that get trapped inside that little pore. Right. If it's close to the surface of the skin, it will appear as white. Okay. When it's exposed to the air, it becomes black. Easier to treat blackheads than it is whiteheads because one, they're on the surface of the skin, so just like the tools you mentioned, you can use mechanical tools to extract them. Right. But just don't pick it with your hand. It's pretty... I mean, be careful. You don't want to scar yourself, obviously, and you don't want to infect yourself either. The whiteheads are closed, so you usually, when you go to a doctor's office, they can do something called acne surgery. They can open up the pores mechanically, they lance it and then they extract it. There are some medications that you can apply or take by mouth that can open up these pores and bring them to the surface of the skin. But sometimes they work, sometimes they don't work. Sometimes you have to use the medications in conjunction with the acne surgery to get rid of them. Gotcha. Well, I want to ask you this question for everybody who's watching the show right now, for all ages, all genders, everything. I want to ask you, what is the secret of great skin? Well, you have great skin, so I want to know, what do you do? Is it food, lifestyle, genetics? What is it? Majority of it, I think, is genetics. Okay. Obviously, you want to protect the skin, keep it younger, obviously.
Nobody likes to have saggy skin. Nobody wants to get older, but protecting yourself is the most important thing. Sunscreen is extremely important. For all ages, right? Everybody. Sunscreen is and all extremely skin important. tones. Everybody needs to use sunscreen. And the other is hydration. You want to moisturize your skin. Just doing those two, you can maintain great skin. So when it comes to skincare, always remember it's sunscreen. No matter how dark or light you are, you have to use sunscreen. Because usually ऐसा होता है ना कि अरे मुझे sunscreen की ज़रूरत नहीं है because I'm darker. Yeah, everybody needs sunscreen because any amount of sun you get is causing damage. It's damaging your skin. Right. It's aging your skin. Right. So it's degrading the collagen that you were born with. It's causing wrinkles, fine lines. They all get worse with sun. Right. And some people think that going to the car or going to the mailbox to get their mail does not count as going out in the sun. Actually, it does. Okay. I tell my patients, if the sun can see, if you're seeing the sun can see you. Right. So you need sun protection. Right. That's a good way to put it. So I have a friend, she usually talks about that she has rosacea, and she talks about if she takes certain foods, her rosacea flares up. Yeah. So everybody has to find out what their triggers are. Just pay attention to your symptoms and your triggers and avoid the triggers, obviously. Yeah. Well, that brings us to the end of our show today, and thank you so much for joining us. Thank you for having me here. Yeah, sure. तो जनाब आज के शो में हमने आपके बहुत सारे सवालात जो हैं वो उनके जवाबात लिए डॉक्टर सनोबर अमीन से. एंड इफ़ यू वांट टू कंसल्ट विद डॉक्टर सनोबर अमीन, शी इज़ द अटेंडिंग फिजिशियन ऑफ डर्मेटोलॉजी सॉल्यूशंस, एंड इफ़ यू आर इन द डैलस फोर्ट वर्थ एरिया यू कैन कम सी हर इन्फॉर्मेशन इज मेंशन्ड ऑन आवर स्क्रीन. यहाँ लेते हैं आपसे इजाज़त. कीप सेंडिंग अस योर क्वेश्चंस, लव एंड सजेशंस टू info@vosa.tv. अगली बार आपसे मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. टेक केयर. अल्लाह हाफिज़.